Yopv 428 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Doqc wuov nzaangc jieqv wuov deix ndaangc. Yopv cau dau E^li^fatv, Yopv nyei naanc zingh siem haic. Da'6 zaang da'1 yiemc. Yopv ziouc dau, da'2 yiemc, Feix duqv haih zorqv yie nzauh faanh nyei jauv daaih nziang yie nyei yietc zungv kouv naanc. An jienv tin-baengh nziangx. Da'3 yiemc, zungv gauh hniev koiv nyei sai-ziou. Weic naaiv yie nyei waac beqv nyei. Da'4 yiemc, weic zuqc Nernh Jiex Wuov Dauh nyei forng-cang yiem yie nyei sin. Forng-cang nyei ndie-doqc biaux gormx sin. Yie zuqc Tin-Hungh longc nyungc-nyungc haeqv yie. Da'5 yiemc, hieh lorh maaih miev nyanc ninh heuc nyei fai? Ngongh maaih mbiauh nqaauv nyanc ninh heuc nyei fai? Da'6 yiemc, maiv maaih mueix nyei ga'naaiv maiv an nzauv haih nyanc duqv nyei fai? Jauv-orv maaih haaix nyungc mueix doqc fai? Da'7 yiemc, weic yie naaiv se gamh nziev nyei ga'naaiv. Yie nyei hnyouv siouc maiv duqv. Norm hoc dauh Yopv maiv lamh hnamv dorngx. Da'8 yiemc, feix duqv zeix yie, ziux yie tov nyei, yie gengh haiz duqv. Tin-Hungh yaac oix ceix bun dongh yie oix duqv nyei. Da'9 yiemc, feix duqv Tin-Hungh hlienx yie huv muonc, sung ninh nyei buoz pai yie guangc. Da'10 yiemc, hnangv naaic zoux haih orn yie nyei hnyouv, maiv gunv yie nyei baengc siem yie zungv njien-youh nyei tiux, weic zuqc yie maiv ngaengc cing-nzengc wuov dauh nyei waac. 11 yiemc, yie maaih haaix nyungc qaqv bun yie corc haih zuov jienv? Yie nyei setv mueiz hnangv haaix nor, yie cingx daaih oix zuqc maaih noic diev. 12 yiemc, yie nyei qaqv se la'bieiv nyei qaqv fai? Yie nyei orv sin benx dongh siqv fai? 13 yiemc, yie ganh zungv maiv maaih qaqv tengx yie ganh aqv. Yie yaac jomc za'eix mi'aqv. Kang nzangc jieqv. Yopv ngopv loz-gaeng doic nduov ninh. 14 yiemc, haaix dauh duqv eix maiv zoux longx bun ninh nyei loz-gaeng doic, wuov dauh guangc maiv taaih Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. 15 yiemc. Yie nyei gorx-youz nduov yie hnangv wuom-seix. Aengx hnangv ndoqv zuonx haih nqaai nzengc. 16 yiemc. Ndoqv gitv sorng ziouc hmuangx, sorng yaac ndui gu'nguaaic torngv jienv. 17 yiemc. Yuoqv nyei ziangh hoc sorng yuqc mi'aqv. Nyutc jorm ziouc mitc nzengc, maiv yiem ninh nyei dorngx. 18 yiemc. Gapv doic cuotv jauv nyei mienh leih ninh mbuo nyei jauv. Ninh mbuo baeqc bieqc deic-bung-huaang ziouc zuqc mietc. 19 yiemc. Yiem Temaa Deic gapv doic cuotv jauv nyei mienh lorz wuom. Qe^mbaa nyei jiex jauv saeng-eix mienh maaih lamh hnamv. 20 yiemc. Ninh mbuo maaih lamh hnamv haih duqv mv baac maiv duqv aqv. Mingh taux wuov ninh mbuo ziouc hnyouv lunc nzengc. 21. Ih zanc meih mbuo weic yie se hnangv naaic aqv. Meih mbuo buatc yie zuqc kouv nyei sic ziouc haeqv meih mbuo gamh nziex. 22. Yie gorngv jiex tov meih mbuo bun zingh nyeic yie, fai longc meih mbuo nyei zinh zoih ziu nyaanh hmuangx bun yie nzuiz nyaanh hmuangx bun yie. 23. Fai yie zorqv gorngv jiex njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv nyei buoz-ndiev, fai zuoqc yie yiem zeix mienh nyei mienh nyei buoz-ndiev cuotv daaih? Nzaangc jieqv. Yopv gorngv ninh maiv zoux dorngc. 24. Njaaux yie maah! Yie ziouc maiv ko lo. Tov bun yie bieqc hnyouv yie hnangv haaix nor zoux dorngc. 25. Zingh nyei waac maaih hatc maaz hlo. Meih mbuo gorngv hemx mv baac gorngv hemx haaix nyungc? 26. Maiv lamh hnamv nyei mienh gorngv nyei waac se hnangv nziaaux nor. Wuov nyungc, meih mbuo weic haaix diuc oix dau wuov deix waac? 27. Meih mbuo zungv dingc maengc mangc weic duqv guh hanc fu'jueiv yaac maaic ganh nyei loz-gaeng doic weic duqv nyaanh. 28. Ih zanc tov meih mbuo mangc yie. Yie maiv dorng jienv meih mbuo gorngv-baeqc. 29. Tov meih mbuo aengx hnamv nzunc, maiv dungx zoux maiv baengh fim. Ih zanc tov aengx hnamv nzunc, oix zuqc bun cing yie zoux duqv zingx nyei. 30. Yie gorngv nyei waac maaih haaix nyungc dorngc fai? Meih mbuo hnamv daaih yie maiv haih seix maiv cuotv zeqc naanc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, longc meih mbuo nyei buoz zatv bun doic wuov. Tin-Hungh oix gan naaic ceix fuqv gan naaic mingh bun meih mbuo oc. Laengz zingh camv oc. Meih mbuo dauh tengx yie zatv bun doic chia sẻ, yietc zungv lomh nzoih hiuv, lomh nzoih zuotc oc. Tov Tin-Hungh tengx meih mbuo doqc sou nyei mienh, doqc naaiv Ging-Sou nyei mienh maaih cong-mengh, maaih noic, maaih qaqv, hoqc camv jienv mingh, haih jienv mingh oc. Bun mbuo zieqv duqv nzaangc, zieqv jienv mingh.